Helo a chroeso i'r trydydd fideo yn y gyfres yma ar sut i greu game yn GameMaker Studio 2. Yn y fideo diwethaf, wnaethon ni edrych ar sut i creu sprites. Ni wedi creu sprites fan hyn a wedi creu mwy ers hynny. So, un ar gyfer y dyn sy'n gweithio, mae gen ni un ar gyfer briciau, waliaeth, a mae gen ni'r ceir, a hefyd mae gen i un ar gyfer siop. So, mae gen i 4 corlin, 4 sprite yn barod i gael ei rhoi at rhywbeth o'r enw Gwrthrychau. So, o fewn GameMaker Studio 2, mae cael corluniau ddim yn digon os ych chi eisiau fe fod yn rhangweithiol. Maen nhw just yn lluniau. Os chi eisiau rhywbeth rhangweithiol, mae rhaid creu gwrthrychau a wedyn adio corluniau fel bod nhw'n gwisgo nhw, fel gwisgoedd yn y bôn. So mae pob gwrthrych gofod cael sprite neu corlun maen nhw'n gwisgo mwyn i ni'n gallu gweld e, ond mae rhaid bod nhw'n gwrthrych mwyn gallu rhangweithio. Felly, y cam nesaf yw i greu gwrthrych. Mwyn wneud hwn, y peth cyntaf ni'n gofyn wneud yw gwasgu ar y ffolder Objects, gwrthrych. A ni'n dewis a ni'n wneud yr un proses wnaethon ni gyda creu sprite, creu corlun. Ni'n de-glicio arno fe, mynd dros Create, dewis Object. Iawn, a mae'n agor i fyny y ffines ar gyfer creu gwrthrych newydd. So ni'n chwyddo i fewn, a peth gyntaf i'n wneud yw i enwi y gwrthrych. Bydd hwn yn gwrthrych ar gyfer y player character, felly eto, ni'n mynd i enwi fe union yr un peth a beth wnaethon ni gyda'r corlun, gyda'r sprite, ond tro yma, nid _SBR, ond ni'n rhoi _OBJ i ddangos taw object yw e, neu gwrthrych. A bydd hwnna'n helpu ni yn y dyfodol i gweud os taw'r corlun neu'r gwrthrych sy'n cael problem os mae problem gyda'r cod. Nawr mae rhaid ni ychwanegu y corlun at y gwrthrych. So ni'n ychwanegu'r sprite at yr object. So ni'n gallu dewis pa corlun ni eisiau. So agor i fyny y ffolder corluniau, sprites. A dewis y dyn, sef llun ar gyfer y player character. So nawr mae gen ni gwrthrych a mae gen ni corlun ar gyfer y player character. Ac o dan fan hyn mae gen ni 4 opsiwn fan hyn. Visible, Solid, Persistent, Uses Physics. Ond dim angen ni newid unrhyw am nawr. Gallwn ni esbonio y bach yn fwy amdano nhw'n hwyrach. Ond ni jyst mynd i creu y gwrthrych am nawr. Bydd y fideo nesaf yn dangos sut i wneud y codio i gyd, ond am nawr ni jyst yn creu y gwrthrychau yn y fideo yma. Felly, os ni'n gwasgu ar y croes, beth ni'n gallu gwneud nawr yw meddwl am creu gwrthrychau ar gyfer gweddill y pethau ni. So, un ar gyfer y car. Nawr, yn y game ni, mae gyda ni ceir yn gyrru i fyny a ceir yn gyrru i lawr. A gallwn ni jyst creu un gwrthrych sydd yn gallu symud naill ffordd, ond gan bod hyn yn game eitha syml ar gyfer dechreuwr, byddwn ni yn cael un car sydd yn gyrru i fyny ac un car sy'n gyrru i lawr. Felly, os ni'n de-glicio ar Object, Folder Objects, gwasgu ar creu a wedyn creu Object, ni'n mynd i creu gwrthrych newydd nawr ar gyfer y car. So, yr un proses eto, a wnaethon ni gyda'r player character. Mae rhaid ni enwi y gwrthrych. So, car _up _object. Oherwydd dyma'r car sy'n mynd i gyrru i fyny. A ni'n mynd i ychwanegu corlun iddo fe, ychwanegu sprite. So, ni'n mynd i ffindio llun y car. Iawn, so mae gen ni car sy'n mynd i gyrru i fyny, car up, object. A ni'n ychwanegu y corlun y car at fe. A byddwn ni hefyd yn cael car sy'n gyrru i lawr, gallwn ni enwi fe'n car down, object. A bydd yn defnyddio yr un llun, heblaw bod ni eisiau addasu fe rhywfaint, falle. Mae'n dibynnu ar beth ni eisiau gwneud. So gawn ni creu gwrthrych newydd, gwasgu'r object, a wedyn gallwn ni enwi hwn car _down, _object, rhoi yr un llun ar gyfer y car. So mae 2 gwrthrych yn gallu cael yr un corlun, yr un sprite. Mae hwnna'n iawn. A gallwn ni ychwanegu gwrthrych arall. A tro hwn, ni'n mynd i creu gwrthrych ar gyfer y siop. So, ni'n rhoi siop, _object, rhoi y sprite cywir, y corlun cywir ar gyfer y siop. A dim angen wneud unrhyw beth wahanol. Ond y gwrthrych nesaf, mae fe'n mynd i bod yn bach yn wahanol. A reswm yw oherwydd y gwrthrych nesaf yw'r waliau neu'r tai. Y pethau sydd yn rhwystro'r chwaraewr rhag just cerdded trwydden nhw. Mae dewis
mae yna opsiwn gallwn ni defnyddio lle ni jyst yn gweud, OK, mae hwn yn rhywbeth solid, dylai gwrthrychau eraill ddim gallu cerdded trwyddo fe. So, os ni'n creu y gwrthrych, trwy eto clicio ar objects, clicio ar create, clicio ar objects, gwasgu ar create, agor i fyny y ffenest yma, a wedyn ni'n mynd i enwi fe'n house, y tai yw e. So, house underscore object, ni'n dewis y sprite, y corlin ar gyfer y tŷ, y wal. Ond tro yma, ni'n edrych ar yr opsiynau o dan collision mask, a beth sydd dyn ni fan hyn yw opsiwn solid. A ni eisiau dewis hwnna. A mae'n jyst yn dweud, OK, mae gwrthrychau eraill ddim yn gallu cerdded trwy, neu symud trwy y gwrthrych yma. So cofio, mae pob gwrthrych yn gwisgo corlin, a trwy dewis hwn, ni'n gallu gwneud yn siŵr bod dim gwrthrychau eraill yn gallu mynd trwy y gwrthrych yma, sef y waliau. A dyna beth ni eisiau, a mae'n eitha neis, os dim rhaid i ni gwneud unrhyw cod ar gyfer hynny, ni'n gweud mae'n solid jyst trwy gwasgu ar y botwm yma. A felly, nawr mae gyda ni pob un o'r gwrthrychau sydd angen arno ni. Mae gyda ni'r prif gymeriad, y ceir sy'n symud i fyny ac i lawr. Mae gyda ni'r siop, a mae gyda ni'r waliau sydd yn solid. Beth sydd rhaid i ni wneud creu nesaf yw yr ystafell. Mae rhaid i ni cael rhywle ffisegol, wel, ddim ffisegol, ond gallu dychmygu bod yn rhywle ffisegol, lle mae'r popeth yn gallu cael ei rhoi, neu'n cael ei cadw. Ac o fewn GameMaker, mae rhaid sydd cael un ystafell mwyn i wneud unrhyw beth. Ac oherwydd hynny, mae'n mynd rhoi un yn y ffolder fan hyn drosoch chi. So, mae ystafell neu room o fewn y ffolder yn barod. Os oeddwn ni am ail enwi y ystafell, gallwn ni clicio arno fe, a wedyn gwasgu ar rename, a gallwn ni gael fe falle level 1. Os mae lefelau yn y game, gallwn ni cael level 1, a gallwn ni cael ystafell am level 2 ac yn y blaen, neu falle gallwn ni cael un ystafell ar gyfer y diwyllian, y prif diwyllian y game, y main menu. Trwy double-clicio ar y ystafell ni nawr, mae'n agor i fyny y golygydd. A mae'n agor i fyny yn bach yn wahanol oherwydd mae'n screen llawn. A fan hyn mae'r opsiynau i gyd am golygu yr ystafell ni wedi galw yn lefel 1. So mae'n gallu chwyddo i fewn ac yn fas. Mae yna grid fan'na jyst i helpu lleoli pethau yn well. Gallu troi hwnna i ffwrdd neu ymlaen. A wedyn draw ar chwyth mae amrywiaeth o pethau ni'n gallu edrych arno nesaf. Felly, i lawr fan hyn, mae gyda ni'r panel ar gyfer properties yr ystafell, a ni'n gallu addasu lled a uchder y ystafell. So mae hwnna'n newid cydraniad, resolution. So os mae gennych chi sgrin sydd gyda cydraniad o 1920 gan 1080, fi'n meddwl yw, 1080. Mae hwnna'n resolution eithaf cyffredin. Gallwn ni addasu hwn i fod yn y rifau yna mwyn llenwi'r sgrin i gyd. Ond dim rhaid wneud hwn, ac ar gyfer y game yma, ni'n mynd i cadw fe just ar y gwerthoedd sydd fy'n ymwneud, y default values. Just oherwydd, mae hwnna'n, ni'n gallu addasu hwn os ni eisiau yn y dyfodol, ni'n mynd i cadw fe fel mae fe am nawr. Nawr, y peth nesaf ni eisiau edrych arno yw sut i newid lliw y cefndir. Ni ddim eisiau'r cefndir i jyst fod yn ddu. Byddwn ni'n hoffi bod ni'n gallu naill ai rhoi llun yn lle y cefndir, neu i addasu fe jyst i newid y lliw. A ni'n gallu gwneud hwn drwy gwasgu ar lle mae'n gweud background ar y chwyth. Ac mae'r opsiynau yn dod i fyny fan hyn, gallwn ni addasu maint y menus. A ni'n gallu gweld lle mae'n gweud background layer. Mae gen ni opsiwn o dewis corlin neu sprite ar gyfer ein cefndir. So os oedd gennych chi sprite, gallwn ni roi e mewn fel yna, neu gallwn ni just defnyddio y tab yma ar gyfer y lliw, y colour. A ni'n mynd i just dewis rhyw fath o lliw trwy addasu y opsiynau fan hyn. Rhywbeth falle llwyd neu glas neu rhwng y ddau byddwn ni'n mynd am. Falle bach fwy dywyll. Gan i weld. Eitha hapus gyda hwnna. A ni'n mynd i newid lliw y cefndir. Nawr, os ydyn ni am ychwanegu gwrthrychau i'r cefndir, neu i'r ystafell, mae rhaid ni gwasgu ar y tab yma, sef Instances.
yn Gymraeg, achosion. A mae hwnna'n agor lan unrhyw achos o gwrthrych ni'n rhoi mewn. So mae pob gwrthrych dyn ni, maen nhw'n gweithio fel rhyw fath o template, a chi'n gallu cael sawl achos, so many instances o'r un gwrthrych. So you can have many instances of the same object. So ni'n gallu llusgo mewn ein gwrthrych o'r o'r folder gwrthrychau, so o'r un player character. Ac unwaith ni'n rhoi e mewn, chi'n gweld ar y chwith, mae fe'n gweud instances layer, a mae gyda ni ynddo fe nawr un achos, one instance o'r gwrthrych player character. A ni'n gallu ychwanegu mwy nag un, a mae fe'n rhestru nhw ar y chwith yn automatic. Bach yn wahanol i sut mae rhaglenni fel arfer yn gweithio gyda termau. Os chi erioed i wneud rhaglenni gwrthrych gyfriadol, so object-oriented programming, fel arfer ni'n galw gwrthrychau fan hyn yn classes, a'r achosion yw'r gwrthrychau, yr objects, ond mewn GameMaker, y gwrthrych yw'r template, a wedyn actual achosion o'r gwrthrych yw beth chi'n gweld yn y game, a chi'n gael mwy nag un ohonyn nhw. Felly, gawn ni ychwanegu un o'r waledd hefyd. So, mae hwn yn eitha fach, ond gawn ni roi e mewn am nawr, a gawn ni weld sut ni gallu ni addasu hwn. Mae'r player character hefyd yn bach yn fach, so byddwn ni yn addasu rhain i cael nhw fwy o maint. Nawr, fel chi'n gallu gweld, mae'n clicio mewn i'r grid, sydd yn neis o cael y grid ynddo fe. Gyda pethau yn wedig pethau sy'n sgwar. Ond, sut ni'n gallu gwneud hwn yn fwy? Wel, os ni'n gwasgu arno fe, ni'n gallu defnyddio corneli i llusgo mwyn greu nhw'n fwy o seis, neu pan mae'n addasu y maint ni eisiau. Ond mae'r problem gyda'n neud e'r ffordd yma yw, unwaith ni roi un achos mewn yn i wedi addasu fe, os ni eisiau ychwanegu un arall mewn, mae fe ddim di aros o'r un peth, mae fe'n llai o seis. So bydd rhaid i ni wneud hwn drosodd mwyn ychwanegu sawl wal. Bydd e'n iawn ar gyfer y chwaraewr, oherwydd dim ond un chwaraewr byddwn ni'n cael, ond gyda waliau, mae lot yn hwnnw nhw. Gallwn ni wneud copy and paste, ond eto, mae hwn yn bach yn annoying. So, beth ni'n mynd i wneud yn lle yw defnyddio y golygydd y corlyn mwyn addasu maint y corlyn. A wedyn gallu ni just llusgo nhw mewn un o'r llall. So, os ni'n gwasgu ar y croes i fyny fan hyn, yn y tab, bydd hwn yn cymryd ni nôl i'r gweithle, y workspace yma, a wedyn gallwn ni agor i fyny y corlyn ni eisiau addasu. So, ni eisiau gwneud i'r player character fod bach yn fwy. Felly, gawn ni agor hwn i fyny yn fwy o seis, gwasgu ar resize sprite fan hyn. A nawr, os chi'n cofio, y opsiwn ar y chwith, gallwn ni addasu scale image a newid y gwerthwyd fan hyn, i wneud yn fwy, mwyn chwyddo y llun i fyny. Iawn, chi'n cofio, mae hwnna'n addasu maint y llun, nid maint yr ardal ar gyfer y llun. A wedyn, os ni'n mynd nôl i'r ystafell, trwy gwasgu ar level 1 eto ar dde, nawr mae wedi addasu yn barod, so mae maint y corlyn wedi newid wrth ni newid yn y golygydd ar gyfer y corlyn yna. Ond, os ni'n mynd nôl nawr i addasu y llun arall, y corlyn arall, yr un proses, newid y pixeli, a wedyn gweld os mae fe'n y maint ni eisiau. Os ni'n rhoi llusgo y corlyn i mewn, ni wedi Dylai o'r tro diwethaf. A pob tro ni'n ychwanegu llusgo fe mewn nawr, mae pob un yn y maint o ni eisiau. A fi'n credu ni eitha hapus gyda'r rhain. So nawr ni'n gallu dechrau adeiladu y waliau y drysfa, y maze. Fel chi'n gweld, maen nhw'n ffitio yn berffaith yn y sgrin yma. Nawr, ar waelod y sgrin, mae fe'n actually rhoi tip i chi o sut i wneud y proses yma bach yn fwy hwylus. A os ni'n gwasgu ar left mouse button a right alt, wedyn, beth mae fe'n wneud yw peintio gyda fe. So mae'n defnyddio y gwrthrych yma fel paint. A chi'n gallu just dal e lawr a wedyn llusgo mwyn peintio y sgrin chi eisiau. So mae'n wneud e'n lot yn gyflymach i gallu creu lefel neu creu drysfa
fel hwn. Nawr, mae jyst mynd i achub y chwaraewyr, mae'n stuck tu ôl y wal yma. Gawn ni roi o fanna. Felly, jyst mynd i gorffen y lefel gyntaf yma. So, gallwn ni'n neud eitha syml. Fydd mynd i ychwanegu cwbl o waliau draw fan hyn ar y dde. Un peth i nod i fan hyn yw sdim ots os mae y corluniau chi yn mynd off y sgrin. Hyd yn oed os chi yn neud hwnna, bydd e dal yn ffain. So fan hyn, mae un lle fi eisiau rhoi rhywbeth, ond fi'n gallu neud rhywbeth fel hwnna, a bydd e dal yn gweithio'n iawn. A'r un peth, pan ni'n rhoi y ceir i mewn nawr, ni'n gallu rhoi nhw off y sgrin, a bydd e dal yn gweithio. A mae'n dal yn rhan o'r gêm, ond jyst ddim yn rhan weledol. Chi'n gallu gweld nhw, ond maen nhw yn bodoli just off y sgrin. Mae fe fel, os chi'n mynd, fi wedi gwasgu y peth anghywir fan hyn, o'n i eisiau just clicio unwaith ar y car, ond fi wedi double clicio. So, os fi'n mynd nôl i'r tab level 1, fi gwasgu unwaith, nawr fi'n gallu defnyddio Alt eto i rhoi mewn achosion, instances o'r car. Okay. So fel ni'n gweud, mae'n fel, os chi'n rhoi pethau off y sgrin, mae'n fel os chi'n dychmygu chi'n mynd i gweld rhywbeth yn y theatr. Chi ddim yn gweld y pobl off y llwyfan, ond maen nhw yn bodoli fanna, a maen nhw'n dod mewn i'r golwg pan maen nhw'n dod ar y llwyfan. Mae'n tebyg iawn i hwnna gyda game ar sgrin fan hyn. So fi wedi rhoi 2 car lawr y gwaelod fan hyn, a fi hefyd mynd i rhoi car sy'n mynd i lawr. So, os 2 cyntaf yn mynd i fyny, a gallwn ni cael ceir sy'n mynd i lawr. Cofio, maen nhw'n 2 gwrthrych wahanol. Mae un car yn mynd i fyny, a mae ceir arall sy'n mynd i lawr. So, maen nhw gyd off y sgrin, a beth olaf sydd i'n neud yn y fideo yma yw i profi bod y gêm yn gweithio. Nawr, bydd i ddim yn gweld unrhyw beth yn digwydd, oherwydd ni heb codio unrhyw beth. Ac os chi eisiau i rhywbeth ddigwydd, mae'n rhaid chi gweud y gêm sut neu beth chi eisiau i ddigwydd. So, os ni eisiau profi bod e yn gweithio a ni gallu rhedeg y gêm beth bynnag, ni'n gallu gwasgu ar y botwm yma, sef play ar y top. A mae hwn yn agor i fyny y ffenest ar y gwaelod sef y output, iawn y allbwn. A mae'n dangos sut mae GameMaker yn adeiladu'r gêm ar hyn o bryd. Iawn, so mae'n mynd trwy y holl gwybodaeth sydd angen arnoch chi. Os mae'n rhywbeth yn mynd o'i le, byddwch chi'n gwybod a byddai'n gweud lawr fan hyn. Ond ar y sgrin arall, os fi'n llusgo fe draw, mae gen i y gêm. A fel ni'n gweud, mae'n edrych yn neis, sdim byd yn digwydd ers dim cod, ond ar gyfer y fideo yma, ni wedi adeiladu ystafell, ni wedi ychwanegu corluniau, nid gwrthrychau a corluniau i fewn, a yn y fideo nesaf, byddwn ni'n ychwanegu cod wedyn i gael hwn i gyd i weithio. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod hwn wedi bod yn hawdd i ddilyn, a byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr.